landscape. So arog na siya kayan. Tapos ipatong mo lang yan diyan. Tapos yan magibo ka na diyan. At least may maglaog yan diyan. Oh, yun na. Tapos maggamit ka ng ibang phone. Ninja, magibo ka ng Ninja. Iyo ang padalanon mo si Ninja mo ibang phone. Createan mo ng YouTube channel din or Gmail. Akin ginigilumi. Gano'n ako 10 ng Ninja ang ano ko. Pinapadalan ko. Ay, si Tripod. Nailing mo doon sa Tripod ko? Siguro yung patch yung black and white. Marvin. Ayan, salamat. Ayan, thank you po. Ayan, arog ka yan. Magayon naman, ikaw ang pati yan mga filter like pabubbles. Yan, arog. Usually, iyon ni pagbabanggi, silent LS, natuturog sinda, pigagamit nila yan. Tapos pigdadaralan mi man yan. At mag-arog man kita kayan para support. Ma-off na daw ko.